ICDS Center ni helper tlang thani keshe kereng ni kokshil samung ti shawai haino hai strang sala rongmala ni poshim duron to para ICDS Center ni doklam tala khapre rekha kamini lukorok ICDS Center ni helper Sholmina Debor mani mung no noroi ketal khe kironmala Debor mano khlai jakha ICDS Center ni helper Tebel sakano ana bos hakalanya nango. Nango. Abang sini hanang ka. Hakalanya nangbala Ni no. mau baik le nya. Lai thangnai bishi bas kango pochim duronto para ICDS Center ni helper chakri khlainai monjurani thuimani yagulo bini bosaju Shormila Debor mano khlai jangmani o ICDS Center ni helper abo haikeno bini jaga thayano ICDS Center tangnani bagai jaga thairuka Shormila Deborma fiaba lai thangnai 16 August sal marigo bini mungno noroi Kironmala Deborma mungai te khoroksha borogno ICDS Center ni helper ni chakri rukha SMC committee ni adongro fiaba ICDS Center tangnani bagai jaga thairumani yagulobo tamani bagai bini jaga watei khoroksa rujaka helper ni chakri abonote ye belai no khadu jaka sekangni simi helper samung khlai fainai Shormila Deborma Aboni bagai lai thangnai sangrong salo helper tlang thani keshe kereng kokshil samung tisawai rongmalani pochim doronto para ICDS Center ni doglam tala khapreu rumani ICDS Center ni helper Shormila Deborma abo haikeno ICDS Center ni helper tlang thani keshe kereng ni kokshil samung tisawai haino hai strang salo rongmalani pochim doronto para ICDS Center ni doglam tala khapreu rikha kamini lukuro sung khasung doronto para ni sung sini dunyong wat kaisa helper kaisa songnai bos songi tongmani te kaisa sekmani abon ke to kaisa mairang no te kaisa sekmani ab to sayano klayo jehti bonon runani mangnai agi je songnai no abo ta nong nai mong je bo katal ma ke bonyo school thangta nong nai mong abo ta gorot sung talarok bokhui habul ne khana ka abo nor ka sajama maya talabo khongman nang sainiya ganor jokhon tabo je agi songnai no yang ganor ni tamana hajang nai nong ni je wan chuk bisar obo manani kes adoloto phuma nai ka tala phuma nai tala khon rolai kenang Mau payah sa talang ri to na. Pati mungno tuye khadulai jaktabu pochim duronto para amsaini jotto lukuro abo haikeno ICDS Center ni helper Shormila Debor mano haino hai ICDS Center ni helper khlai jangnani bagu shanmung tisakha amsaini lukuro Bureau report chini khorang